Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom peb Hmoob xov xwm 55 online nyob rau hnub no. Thov caw tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los nrog kuv thiab peb mus saib tej xov xwm nyob rau lub teb chaws Lav Xias thiab lub teb chaws Ukraine seb nws mus zoo li cas lawm. Nyob rau ntawm lub teb chaws Ukraine kuj tau muaj ib lub nyuj hoom tau poob, yog Lav Xias cov Mi-8. Cov Mi-8 ntawm no kuj mus poob rau ntawm lub nroog Bakhmut tsis deb tsis ze nyob rau thaj chaw ntawd, ces yog koom phas 54 Ukraine tau txais poob. Hnub no kuj tau muaj ib lub nyuj hoom tau poob tib yam nkaus, yog cov nyuj hoom ua tsov ua rog Su-25 kuj tau poob tib yam nkaus nyob rau qab teb ntawm teb chaws Ukraine. Ces nyob rau ntawm Ukraine xeeb lub tuaj ntawd los kuj muaj ib lub nyuj hoom qaav taub los yog kiv tshuab kuj tau poob nyob rau hnub 30 10 hli ntuj 2022. Ces cov xwm txheej tau tshwm sim yog 7 moos thaum sawv ntxov cov Ke-52 ntawd thiaj li tau poob lawm. Ob lub nyuj hoom kiv tshuab ntawd yeej mos nyoos tag nrho. Xov xwm kuj tau hais tawm tuaj hais tias ib lub nyuj hoom kiv tshuab li ntawd yuav raug li 10 lab dollar. Yog muab xam los txog no ces hnub no lub teb chaws Lav Xias yeej poob peev ntau heev kawg nkaus li lawm. Tuam ceeb Khiaj lawv kuj tau hais txuas ntxiv tawm tuaj hais tias txoj kev ua tsov ua rog thaum pib los txog ncua hnub no tej kev pluj kev tuag lub teb chaws Lav Xias kuj tau tuag li 71,820 nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no kiag yog 620 leej tau raug tua tuag. Nyob rau ntawm Kherson kiag xwb yog 120 leej tau raug tua tuag thiab. Cov tsheb ua tsov ua rog hnub no yog muaj 14 lub tau raug tua tawg puag nroog. Tag nrho yog 2,686 lub, FPV 5,485. Hnub no 32 lub raug tua. Cov phom loj 1,728 tsab tau raug puag nroog nyob rau hnub no, plaub tsab tau raug tua. LAOS ntawm no hnub no muaj ib tsab tau raug tua tag nrho 383 tsab tau puag nroog lawm. Cov tiv thaiv huab cua hnub no kuj tsis muaj ib tsab raug tua, tiam sis tag nrho 197 kuj tau raug tua. Thaum pib ua tsov ua rog los txog rau hnub no, nyuj hoom ua tsov ua rog lub Su-25 kws kuv hais ntawd kuj tau poob 275 lub. Ob lub nyuj hoom kiv tshuab lawv kuj tsis tau suav ob lub ntawd, kuj tseem poob ib lub nyob rau nag hmo. 253 lub kuj tau raug tua poob. Hnub no muaj cov drone tsis muaj tib neeg txav yog 1,413 lub tau raug txais poob, ib lub yog cov Ulyss tau txais poob. Ces khuj miv xoom tseem nyob li qub 253. Cov tsheb thauj khoom noj khoom haus tub rog mos txwv muaj yim lub tau raug tua puag nroog tag. Tag nrho yog 4,128 lub tsheb tau raug tua poob. Ces cov special equipment ces yog muaj 154. Ces xov xwm kuj tau hais tawm tuaj hais tias suav hnub suav hmo tej cuab yeej ua tsov ua rog tag lawm zuj zus nyob rau lub teb chaws Lav Xias. Lub Mi-24 tau poob, ces lub no yog ib lub hais tias teb chaws Lav Xias tsis muaj cuab yeej ua tsov ua rog. Putin tias tshuav ntau, tam sim no lawv tab tom los tsim tej cuab yeej ua tsov ua rog tshiab. Cov cuab yeej ua tsov ua rog tshiab ntawd yog Ulyss. Cov no yog cov drone uas tsis muaj neeg txav. Cov no nws pheej pheej yig, cov no nws tua tau lub teb chaws Ukraine puas tsuaj 400 feem pua, xws li cov qhov dej, tej fais fab, qhov chaw lim txoj tej ntawd tau puas tsuaj tag huv tib si. Cov kamikaze 136 ntawd puab kuj muab 60 lub xum coj mus pauv cov xum 30 nyob rau hauv lub teb chaws Iran coj los mus siv, tab sis Lav Xias muab los ua Lav Xias tus lawm. Lav Xias tias Lav Xias ua tau ceev heev, mas Lav Xias yeej paub lawm hais tias cov no muaj peev xwm ces yog Lav Xias li. Lav Xias yuav coj tuaj mus tua lub teb chaws Ukraine. Puab tej ciam phom yuav tsis tau tag yooj yooj yim li. Puab muab lauj muab tshuav tag ces muaj ib lub camera coj los yuav ntawm teb chaws Yiv Pooj los coj los ntsuab yooj yooj yim, muab xaim tsuas nkaus rau xwb ces lub nyuag koob thaij duab ntawd cia li ua hauj lwm. Cov cuab yeej nyob rau hauv pheej yig vim yog siv cov yas coj los ua xwb ces yog pheej yig kawg yog 20 txheeb. Yog muab ua tiav rau mos txwv tag huv tib si ces yuav yog 100 txheeb, pheej yig tshaj li ib lub khuj miv xum. Lub teb chaws Lav Xias yuav muaj peev xwm ua tau ntau yeej yuav tsis yooj yim tso tseg kev ua txuv ua rog. Putin tau hais txuas ntxiv tawm tuaj mus lawm hais tias lub teb chaws Amelikas sab hnub poob ntawm no yeej yuav liam hais tias Putin yog tus tawm lub tswv yim no los mus siv foob pob plas mas nus Putin twb tsis tau xaav txug tej ntawd, tsuas yog xaab nub poob Amelikas los liam rau Putin xwb, ces ib pliag nwg qub ib pliag nwg txiag, ces tib pliag nwg yuav siv nwg twb yog thawj thawj tug los mus tshaj tawm thaum pib ua tsov ua rog uas sab nub poob tsis txhob xa cuab yeej ua tsov ua rog rau lub teb chaws Ukraine. Yog xa kiag nwg yuav siv cov foob pob plas mas nus, tiam sis nub nua nwg hais tias nwg tsis tau xav txog, nwg yuav tsis siv, yog sab nub poob yog tus liam rau nwg xwb. Nwg kuj tau hais li ntawd tawm tuaj mus. Tom qaab lub teb chaws Ukraine tau xa hais li ntawd tias 16 lub drone tsis muaj tib neeg txav mus tua cov nkoj ua tsov ua rog nyob rau nram hiav txwv dub Crimea, ua rau Putin tau chim siab heev. Muaj peb lub nkoj ntawd tau raug tua, tiam sis puab tsis tau confirm tuaj hais tias tog los tsis tog. Tau peb nub taag lug ntawd cov xwm txheej twb tau tshwm sim. Nyob rau nub no kiag Putin tau hlawv cov ICBM muaj zog thiab raug nyiaj ntau ntau tuaj mus rau hauv lub teb chaws Ukraine, rau sab qaab teb tuam ceeb Khiaj los mus rau Zaporizhzhia, 50 lub yog tuaj ntawm lub teb chaws Lav Xias tuaj. Ukraine hais tias lawv txais tau 44 lub, rau lub ntawd kuj mus raug cov chaw fais fab, muaj cov lawv tua poob rau tom tej liaj tom tej hav zoov ncho ncho xwb. Cov no yog cov ICBM muaj zog thiab tsim tau kim kim nyiaj ntau ntau heev. Cov no yog pheej yig kawg nkaus. Yog cov S-55 no ces yog 7.5 million ntawd lawm, cov S-101 yog raug tus nqi 13 million ntawd lawm. Yog muab xam taag 50 lub es muab tua tuaj ces 400 million, tua 700 million dollar. Nyob rau tuab nub ntawm no xwb teb chaws Lav Xias thiaj tau tua tuaj mus ib lub raug teb chaws Ukraine muab txais tua mus los mus poob rau ntawm lub teb chaws Moldova hais tias yog tim Lav Xias, tej zaum yog tim lub teb chaws Ukraine, Ukraine txais nwg thiaj poob. Lav Xias hais tias yog yuav liam ces liam mus rau Ukraine, txhob liam hais tias yog Lav Xias tua tuaj mus, vim yog Ukraine muab tua es nwg thiaj mus poob rau tom lawv lawm. Tsis taag li ntawd tseem muaj ib lub mus poob rau tom teb chaws Lav Xias tib yam nkaus, poob rau ntawm Belgorod, poob rau qhov chaw ntawd, tiam sis Lav Xias hais tias tsis muaj kev puag ntsoog, cov mos txwv ntawd nwg tsis tawg tsis ua li caag rau lub teb chaws Lav Xias. Lav Xias kuj tau hais li ntawd tawm tuaj. Zelensky tau hais li ntawd tawm tuaj taag los tau peb nub. Nyob rau nub Saturday taag los ntawd teb chaws Ukraine tso 16 lub drone moog tua cov nkoj nyob rau nram hiav txwv mas txoj kev tau cog lug lub 11 hli vas thib 19, 2022. Koom haum UN hais tias yuav tsum tso cai rau thauj tej khoom noj khoom haus moog. Muag Lav Xias tseem liam kuj qees hais tias cov khoom noj khoom haus no yog xa moog rau cov teb chaws nwg twb muaj noj, yog cov teb chaws txom nyem, Philippines los moog rau Italy, tiam sis cov khoom no twb xa moog pem Suav tib yam, tiam sis lub teb chaws Lav Xias tsis kaam tuav Suav lub npe, cia li moog tuav cov teb chaws nyob rau sab nub poob xwb, rau qhov Putin chim chim thiab npau npau tawg rau cov nyob sab nub poob. Xov xwm kuj tau hais tawm tuaj hais tias cov kev li kev cai twb tsis tau taag noob nyoog, yuav tsum npaaj lub siab xa saib puas xa tau tej khoom noj khoom haus tawm moog rau cov teb chaws tshaib plab, xav xav tau tej khoom ntawd coj moog ua qhaub cij noj mas yuav tu ncua ntau heev. Tshwj xeeb nyob rau Amelikas, tej xov xwm kuj hais txuas ntxiv nyob rau ntawm tej laj meej pej xeem nyob rau ntawm teb chaws Belarus, puab cov laj meej pej xeem mas puab kuj tau hais tawm tuaj mus lawm hais tias lub teb chaws Ukraine puab muaj kev sib raug zoo, yog li cas pheej yuav npaj tso cai rau lub teb chaws Lav Xias, xa 900 tug tub rog Lav Xias tuaj mus koom tes nrog cov tub rog Belarus nyob rau Amelikas teb tseem yuav tos hnub twg, tseem yuav tos yawg Kim Jong Un ntawm no ua dawm los yog es puab yuav nqeg tua lub teb chaws Ukraine, yuav rov qab mus tseeb kom tau tuam ceeb. Tej laj meej pej xeem hais tias lawv tsis tau ua yeeb ncuab rau lub teb chaws Ukraine, Ukraine yeej tsis tau ua txhum rau lub teb chaws Belarus, tiam sis vim li cas pheej yuav npaj li no? Lub teb chaws Ukraine, lub teb chaws Belarus tej pej xeem muaj kev sib raug zoo, yog phooj yog ywg ib txwm yeej mus mus los los, tiam sis pheej yuav nrhiav kev mus tua lub teb chaws Ukraine, yog lub tswv yim yuav ua li cas tiag? Tej laj meej pej xeem xav paub qhov tseeb yog li cas pheej xav mus tua Ukraine. Xov xwm kuj tau hais tias tam sim no tej tub rog los mus rau cov tub rog Belarus mas tos saib thaum twg Lukashenko mam kom lawv nqis mus ces lawv nqis mus xwb. Lub nplaj teb no kuj tau los mus xeev xeem teb chaws Belarus, tom qab kws nwg tau los mus tshawb nqa lub teb chaws Lav Xias, nwg pum zoo lub teb chaws Lav Xias tuaj tua txeeb cov av ntawm lub teb chaws Ukraine mus ua lawv tus tej uas muab hom tas ntawd yeej yog teb chaws Ukraine li. Lub nplaj teb nuav yeej tsau tsim rau lub teb chaws Belarus, Belarus yeej txom nyem lawm. Xov xwm zoo nyob rau hnub no, xov xwm nyob rau hnub no nkaj tej xov xwm kuj tau hais tias thaum lub 10 hli ntuj hnub 30 2022, teb chaws Ukraine teb chaws Lavxias tau los mus sib pauv hloov tej tub rog mus mus los los, tiam sis lawv tsis kam qhia hais tias cov tub rog Lavxias muaj pes tsawg leej, tiam sis cov tub rog Ukraine muaj 52 tus tau pauv rov lug. Ntawm 52 tus no kuj yog ib txhia tub rog ib txhia tub liaj tub teb, tej laj mej pej xeem tsaug ntes los mus kaw xwb, ces lawv kuj tau sib pauv hloov cov no. Lawv kuj tau taug kev tawm tom lub teb chaws Lavxias los, ces puab kuj ntim ib leeg ib pob su. Thaum luag txog rau ntawm lub teb chaws Ukraine lawm, ces lawv muab cov tshais cov su ntawd pov tseg, puab yuav los mus txog ntawm lub npav, ces kuj muaj cov tib neeg muab xov xwm, lawv nyob rau ntawm qhov chaw tsaug kaw ntawd lawv puas txom nyem, lawv kuj hais tias lawv txom nyem kawg nkaus tshuav tuag xwb. Lub teb chaws Lavxias hais tias txom txom nyem qhov twg, tej tus niag txog li txog xwb, es hais tias txom nyem, es lawv tso ho mus nug nyob rau ntawm lub teb chaws Ukraine cov tub rog Lavxias tias puab tsis txom nyem no, ces tej xov xwm kuj tau hais li no tawm tuaj mus. Ces hnub no xov xwm kuj los xaus li no xwb, peb mam soj qab thiab taug mus saib tom ntej no yuav zoo li cas ntxiv.